Yes, Salamun qawlan min Rabbir Rahim wamtahazil yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ihbuduni hadha siratin mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kasiran afalam takunu ta'qilun hazihi jahannama allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfurun al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh once again. M mabihi, ti nyɛla Dagbamba ka tom nyɛ Musulinnima m-pa Annabi. Then there is no day mi ka yɛn lɛbi Annabi. A gba pa Annabi. There is no day ka yɛn lɛbi Annabi. Sali kam mi pa Naawuni, so sali ku tooi tum wuntuma. Naawuni nyɛla Allahu yunazzilu mina samaa. Daadama nima ti Dagbamba. You see, I want to tell people, n labirimi repeater li because yuŋ maa n sa pun kana mi n-ti tim sandaani din gahim because daadam n-nyɛ ma, daadam n-nyɛ a. Sokam malila o ninsal tali ka naan chɛ Naawuni ni nam sokam ni o halli. So beni o ni tooi deei biɛrim n-zaŋ vali ka so mi beni Naawuni bi nam o ka o deeri biɛrim. So Naawuni ni nam a shɛm ka laa ka Naawuni nam ma. And let me tell people, zomiya n Duuma Naawuni, m bi lan bɔri ni n yɛli yɛtɔɣa concerning about kaman nam yɛtɔɣa on this page, but just because of the advice bin garima, ninkura, afanima ni m ba taba bin gari m ba. You see, m bɔrimi ni n yɛli especially ti youth ŋɔ maa, chɛliya ka ti baŋ ni ti gba ni niŋ ninkura. Naawuni chɛli n yab taali, Naawuni chɛli naa taali. Naa Gariba daa bolila o yuli ni o bi bɔrila ŋun maanda ni o bi bɔri ŋun saɣinda. Yuli maa ʒiɛmi halli ni m mini a zaaha bɛ ni ti yɛn yiɣisi ti dindahin shɛli. Ma o bi saɣim ka chaŋ. Di zuɣu di nyɛnya daadam shɛba din nyɛ tiŋŋmariba n-twistiri ni di fiila shɛli ni for your personal interest. Let me tell people, kum ʒiɛmi guli daadam kam, kum nyɛla haazimul lazaat. Sokam ni sokam yɛn chaŋmi. So sokam ni yɛn chaŋ shɛli polo, wula ka so yɛn kani ka di paligiri n suhi? Nyin maŋmaŋa a ni yɛli li ti so maa, a wum n viidiyo maa, a nya li. Viidiyo maa malila din yɛri tiri shɛba ka bɛ gba mi bɛ maŋa. Ŋun tum ka di be ŋuni n-gbali tibili. So let me tell people, zomiya Naawuni, man ya bɛn kpi maa, I am mourning. Ba din daa yɛlimi, Yɛm mistake nyɛla ba din suhu n-daa biigi, yɛ din daa chɛ ka n yina laa time maa nti yɛli li maa, but ka n yɛb ka n daa yɛra. Yɛ di zuɣu, yɛ din taachi sokam ni daa yɛli li at laa crucial moment ŋɔ maa, yɛ n-tum taali. Yɛ ninkura maa bi forgive m ma. Yɛ m-bɔrimi ni ninkura maa baŋ ni n wum bɛ yɛtɔɣa, ka kpamba baŋ ka shiri baŋ ni gbaŋ bia n-nyɛ ma. Yinim bi incitiri violence since a ni tooi chaŋ m page. Man nyɛla advocate for peace. Man nyɛla advocate ŋun advocatira ni Dagbaŋ zaa ti niŋ united, ti ka a buru ti mi ka a ni dani. Ti zaa nyɛla n yaba Adam ni m paɣa Awa zuliya. So hali di daŋ ku nyɛla n tumla taali, a ba ka n tum taali. Let's be honest, zomiya Naawuni, chɛliya ka ti zo n-yi lala yɛtɔɣa maa puuni. A yɛliya, shɛba yɛliya ni bɛ gbaai ma mi and all those sort of things incitera just because bɛ ni kɔŋ niŋ shɛm n tarnishing image. Naawuni ni bi tarnishing image, salim kani ni tooi tarnishing image. Naawuni ni bɔri shɛli dini n-niŋda. Nyama, first of all, m bi goli so paɣa daani, m mi bi goli so daamiliya paɣa, m bi zu, m bi nyihi, a baŋ point maa boo, m bi ku so. Ban niriba be tiŋgbani ŋɔ puuni, bɛ di niriba nyɛviya. You get it right? Man zɔrimi kaman ni zu ni ku so bee ni tu so, m mi Naawuni di chɛ ka n ti fili n nam. Nam puuni ka n yina, n nudirigu ni n nuzaa zaa. Ninkuri maŋa n-wumsi ma. Ka n nyɛ Kur'aani karimbia ka mi kpibu puuni din beni. Kum ʒɛmi guli daadam kam. Naawuni zuɣu yɛtɔɣa kam din niŋdi maa nyɛ ŋun kam tuma malimi shili, Yawma tubla saraa'ilu fama lahu min quwwatin wala naasir. Ka Naawuni n-nyɛ ma, ka malaika n-nyɛ ma. Bɛn deela sokam nyɛvili, hal malaika so ŋun deeri nyɛvili maa, bɛ yɛn deela o nyɛvili. So bɔzuɣu ka n yɛn zaŋ so kum ka di niŋ ma celebrate? Man yab direct n kpi maa. Di zuɣu ka n yɛri ya, man ni yɛli shɛm maa ka niriba ti kpuɣiri li tangent shɛli maa. Di zuɣu n yimina ni n ti tim sandaani niŋ Dagbaŋnima ka sa suhi Naawuni, Naawuni man yɛla Kur'aani bɛ yɛn karim la Kur'aani, mani n da binkɔbigu ni bɛ karim Kur'aani, Naawuni di ma shɛhira ka laɣi bihi kaman pun di. N yab n kpi maa, ŋun nyɛ gbaŋlan maa, m biɛli m-bala, n dahalali biɛli m-bala oo, di pala boliboli ti niŋ dee, vihinya ya. So bɔ zuɣu ka n bɛn celebrate m kpee kum gba ka celebrate-ra? Bɔ ka m ba maa lan bɔra? M ba ŋun nyɛ o ni bɔri shɛli dunia yili, ti ni na bɔri ni ti paagi o ni be shɛli maa. Di mi ka Naawuni lahiʒibisi biɛɣuni ka n gba sa nyɛ naa. Di ku ka Naawuni lahiʒibisi because Naawuni n-tiri nam. Ma so daa bi mi ni buɣim ni nyo ti Dagbaŋ ka di ti nyo ti maa. So why should I incite violence? Man ŋun advocate-ra for peace, cham m video kura ni. Man zaŋ jina n na ʒin yina n-ti ku isolate a buri bee a ni dani tura. M pahila n yɛlimi ti niŋmi naŋgban yiŋga ka ŋmani other tribes. So zuŋɔ yinim bɛn beni n maybe n inflictiri pains ka turi m banim manim maa, n di yɛn labisila yi zaɣ yino kam. Maa ʒiri saa n ʒirila pɔhim, man yaɣi varisibu. Di pa law, I am a law abiding citizen. A yaɣi law maa zuɣu ka baŋ ni a ba dɔɣi a la sheeje, ka a ma dɔɣi a sheeje, nyin bom n shee. M be Naya, m mi yiŋ kam be ka so ba yiŋa. A baŋ la a be o, din ku pu ma dini n-woli ma, a ku ʒiri saa n-ʒirila pɔhim. So yaɣi n law maa zuɣu ka niŋ mistake n-nya ma ka niŋ ka a nya. A ŋme ma nahi lan kpimi. M bi nya ŋun yɛn ŋme ma ka m bi ŋme o labisi. Man yaɣi varisibu. M bi tu so and I still stand by my words. Man ku saɣi m bi filim naa din dahin shɛli kam hali ka o ti yi o nyɛvili ni, man mini o ka taali. N yɛbi n daa bala, o yaaŋa n-nyɛ ma. Man ka buɣim maa nyo gari a gba. So ka n yina nti tim sandaani, ya niriba ni kpuɣi li shɛm maa, n tum taali. M bi zu, m bi goli so paɣa, m mi bi ku so. So bo ka n niŋ ka bi gbaari ma? Ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, n yɛli li mi moment shɛli Dagbaŋ ti zaa ni na moonira, ka n yina ti saɣi ti, ka wum ninkura yɛligu, ka yina ti yɛli ya, Yɛn tum taali. Bia mi n-na nyɛ ma ka n na zoora. A gba malila a aibi. Naawuni ni nam a shɛm, di bela di ko ka chɛ Naawuni ni nam ma shɛm. Di zuɣu yinim bɛn beni incite-rila violence maa ka yɛra bɛ gbaai ka spread-iri fake information, di bi yɛn sɔŋ ti as Dagombas. Zomiya Naawuni, zomiya yi di puuni. Munaafichi tali din ka anfaani shɛli. Daadam kam mi kum ʒɛmi guli ti. Everybody is a potential dead. Kullu nafsin zaa'ikatil mawt and kullu man alayha fan. Zomiya Naawuni, m mabiligu, Dagbamba ni ninkura yaha. N zaandila kpe ka yɛri Dagbaŋ zaaha naŋgban yini, ŋun get ma wrong, chɛli n taali. But bɛn turi ma maa, di turiya ma. I am a law abiding citizen, so I go according to the law and I did what the law needs. So nyɛ mi ni tum ba ka tum ma, a baŋ ni a bila doo yaɣi n law maa zuɣu ka nyɛ ma taɣi ma zali ka a nyɛ m mini a ku kpe kpari yim bɔɣu ni. So ku tooi varisi ma ni. M bi tu so m mi ni yɛli yɛtɔɣa shɛli I said it at the wrong time ka n accept ti li ka yina n-ti apologise. Bee Annabi n-nyɛ ma kaman bi tumdi taali, hal Annabi Muhammadu maŋmaŋa o daa tumdila n Duuma Naawuni taali. Yi bɔra yin vihinya kundunima, ka ŋun lee nyɛ ma? So ni yɛli yɛtɔɣa n-yɛlimi sarigi, teemi ni na mi n-yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di ku a bukaata. So di gbibi n yɛtɔɣ biɛɣu, ti ni din viɛli bi chani shɛli ti din be n-duri kuliga. Ka so mi n-nam ma. I am not born to please anybody. So ninkura maa, once again, chɛliya n taali. N daa yɛli li mi at the wrong time, but n suhu n-daa bi, suhu mi ni ka kɔbili maa.